Cahar husness the film mar on reached them hain agus bu kind of us ach ní socha a gleachta agus an árá go bailí them hain mar feic go fad go dtí husnú an club sa agus siú an chéadáir go hána me mach reached agus cuas cleachtas tá hir bheith ag arán i go nóidir agus ag leirta daon eile an reachtas leat an bhilteacht agus aránna eile dearann siad go léir nach míon deisico a ceann na blian a riamh aránará so bhaile ní bhíon seisiú aráníochta mar seo cos bhilteacht ná well cínte ggurcaigh agus sa Ryan agus a géirí tá cúpla rud rialta go mar aráis tíhálaí agus rudí mar sin ach ach tú bhile ach seisiú san gachtéir daon sin ceart ach is ook gezegd, de cursiún ar mis na flusin tú mar sin súntan rud an club seo bheith agus pobl go taú agus go river bheith agus an bhechas dom héin agus an bhechas nó tá deanta úsáin deart aráín ar agus cuiiste go chraí arán se dhearm nuair nach bhfuilm ar fón mar tá range tá níl an nótaí áda an so sin fá raní go seo an chéile agus brad an thar an má arán se tá legan sa Ryan atá níos tapúla agus níl trí versa an seo an legan ógus scrí atá níos fuide agus níos fuile agus just on sin sé scéal faois banó go tá melta ag seanar agus darná ní hálíonn rudí a bhí gealta de agus tagad sí ní Tugad sí all org so sin scéal ar nás Dogus bra cloudes léir van mahús ná leagus cead sóil léir de bhainchnis is go marlí námór chuid an húr han fós ga me fás chlúdig bhairín Lecht of ach I brab on ratsúl crois no labig lang harde of out in the room bring book me a progloch crown gespoont so starting nacht door father love Ní hoor in my life dit grach hello Mar a scealart an so ag an bhaidín go bhfuair siad a thuairis go sóireach ar dúis go máil fád a hús a dín go tarne Is gurn den ag starart a chráin go dtí bhont a hí cabh de star le má ágad gan chló Tres díal a farceoil, ní ach fiorling it fój, san dáilead cehúrthach a láhdéit. Ná cireid sin na breag go léir haar siúl, mar is anmh dom dul go tí go tarne. Tá airigad fácaigh agus mór chuid rúg, san níor chas riamh punt ar an láthir. Being of alert the gnagam sa fór a cháin ag wind garí prátí sicr stáci ar mún smó fachi hálan de bhfuil bán agus dú Sgan main a chabrú ach mo bhairín Tá fear siúpa nach agus join eile fún Gus is doch gur bheisiú de beirlim Dhialach mo gaiiste an ráthas chuin Sin I dhéag I gceisiú tvingam scoláide De hógus ar an laimhí chud láma bhí cún Ba charid ní ag san greibh dar fins da húirt The barry hun glad na hinge srum Stai yel she go boil as a vani
Maidin na mairach nuair a dahír gan drúcht Gysgrad si styliwyd si a mairin Dylioch si cuidedig le brandach a sŵn Sta... Sta go door hin fandib Hwn dŵr sy'n eistach ys down of Cwn Gwrnain y dîl o'r yn chi goch yn y lwn Gwring sgat i braf chairach nenach sy'n chwn Sgobos yng ngilwn dyn gan sbrachus Maidin na mairach nuair a dahír gan drúcht Dahir sy'n bor sy'n congr yn hwn Sy'n hi fwyr ysna'n chwynedd yn traed Gwyd a han y gyswrach dda hwyr y mehi Sfi wmer na deinig cadanwg Nod a feid ma chyd ser ni dwrt siarm sy Nw bwyndiad y chod y gwnnal for brandy Ach yn siandyn ystwapach nŵr ma'n hi Sgan rwy'n yn y ffydd ach ag naidach Nw carchef yn ystag I fi timpol dy hi Nw carchef dy chwyr yn naidach Nw carchef yn o'r yn fi'n ochel y dîl Nw carchef dy fac i'r fws bana O fies a chobwas gyr ielys dy lli moig yn med son sy sper leis yn ngwy Ni ffos yng glem helw da deng ar flyd Ach marig na cwy her mwth naid Genial.